socker, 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 döda, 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 döda. Sitta. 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 Punkt. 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 När. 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 Nötkött. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Fot. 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 Simma. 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 Plocka. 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 Socker. Socker. Döda. Döda. Sitta. Sitta. Punkt. Punkt. När. När. Nötkött. Nötkött. Tvärs över. Tvärs över. Fot. Fot. Simma. Simma. Plocka. Plocka. Dryck. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Leva. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Farbror. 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 Se. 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 Potatis. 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 Godis. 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 Rena. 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 Fröken. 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 Dryck. Dryck. Känna till. Känna till. Leva. Leva. Sova. Sova. Farbror. Farbror. Se. Se. Potatis. Potatis. Godis. Godis. Rena. Rena. Fröken. Fröken. Smörgås. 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 Snabb. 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 Mus. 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 Långsam. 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 Kock. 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 Gråta. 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 Baka. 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 Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Tillsammans. Farfar. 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 Ringa. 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 Smörgås. Smörgås. Snabb. Snabb. Mus. Mus. Långsam. Långsam. Kock. Kock. Gråta. Gråta. Baka. Baka. Tillsammans. Tillsammans. Farfar. Farfar. Ringa. Ringa. Lärare. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Promenad. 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 Nacke. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Falla. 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 Spela. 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 Runt. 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 Jobb. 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 Värma. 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 Lärare. Lärare. Kolla på. Kolla på. Promenad.
Promenad. Nacke. Nacke. Ha kvar. Ha kvar. Falla. Falla. Spela. Spela. Runt. Runt. Jobb. Jobb. Värma. Värma. Vatten. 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 Hoppa. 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 Köpa. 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 Hitta. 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 Bakåt. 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 Mat. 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 Springa. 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 Inbjudan. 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 Björn. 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 Flytta. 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 Vatten. Vatten. Hoppa. Hoppa. Köpa. Köpa. Hitta. Hitta. Bakåt. Bakåt. Mat. Mat. Springa. Springa. Inbjudan. Inbjudan. Björn. Björn. Flytta. Flytta.
Färra. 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 Myra. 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 Bra. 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 Bröd. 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 Ful. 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 Armbåge. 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 Mor. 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 Följ. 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 Beröm. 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 Steka. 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 Skära. Skära. Myra. Myra. Bra. Bra. Bröd. Bröd. Ful. Ful. Armbåge. Armbåge. Mor. Mor. Följ. Följ. Beröm. Beröm. Steka. Steka. Ben. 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 Dotter. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Hård. Hård. Hård.
hård. Kyckling. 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 Dö. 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 Salt. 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 Öra. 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 Kjol. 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 Frukost. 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 Ben. Ben. Dotter. Dotter. Skaffa sig. Skaffa sig. Hård. Hård. Kyckling. Kyckling. Dö. Dö. Salt. Salt. Öra. Öra. Kjol. Kjol. Frukost. Frukost. Ut. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Stövlar. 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 Tryck. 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 Golv. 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 Gå. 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 Tandläkare. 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 Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Hoppas. Blåsa. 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 Sylt. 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 Ut. Ut. Njut av. Njut av. Stövlar. Stövlar. Tryck. Tryck. Golv. Golv. Gå. Gå. Tandläkare. Tandläkare. Hoppas. Hoppas. Blåsa. Blåsa. Sylt. Sylt. Färg. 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 Närvarande. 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 Aldrig. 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 Ursäkt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Gruta. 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 Lejon. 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 Växa. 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 Lära. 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 Kropp. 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 Färg. Färg. Närvarande. Närvarande. Aldrig.
Aldrig. Ursäkt. Ursäkt. Stanna kvar. Stanna kvar. Gruta. Gruta. Lejon. Lejon. Växa. Växa. Lära. Lära. Kropp. Kropp. Varm. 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 Vilja. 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 Svag. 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 Förstå. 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 Stark. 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 Strumpor. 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 Fläsk. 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 Smutsig. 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 Dansa. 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 Innan. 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 Varm. Varm. Vilja. Vilja. Svag. Svag. Förstå. Förstå. Stark. Stark. Strumpor. Strumpor. Fläsk. Fläsk. Smutsig. Smutsig. Dansa. Dansa. Innan. Innan.
Gråa. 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 Linjal. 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 Fotboll. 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 Trevlig. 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 Sjunga. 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 Kök. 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 Start. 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 Svår. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Knä. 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 Grå. Grå. Linjal. Linjal. Fotboll. Fotboll. Trevlig. Trevlig. Sjunga. Sjunga. Kök. Kök. Start. Start. Svår. Svår. Ha på sig. Ha på sig. Knä. Knä. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Förlåt. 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 Klocka. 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 Bröst. Bröst. Bröst.
Bröst. Mormor. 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 Måla. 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 Rör. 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 Kort. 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 Dyr. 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 Besök. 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 Använda sig av. Använda sig av. Förlåt. Förlåt. Klocka. Klocka. Bröst. Bröst. Mormor. Mormor. Måla. Måla. Rör. Rör. Kort. Kort. Dyr. Dyr. Besök. Besök. Anka. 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 Sjuksköterska. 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 Sjuk. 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 Nu. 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 Gaffel. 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 Tala. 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 Väder. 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 Mycket. Mycket.
Mycket. Mycket. Röd. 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 Dun. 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 Anka. Anka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sjuk. Sjuk. Nu. Nu. Gaffel. Gaffel. Tala. Tala. Väder. Väder. Mycket. Mycket. Röd. Röd. Dun. Dun. Känsla. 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 Frånvarande. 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 Lektion. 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 Kanin. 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 Dra. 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 Små. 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 Gris. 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 Sur. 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 Skratt. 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 Lyssna. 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 Känsla. Känsla. Frånvarande. Frånvarande. Lektion.
Lektion. Kanin. Kanin. Dra. Dra. Små. Små. Gris. Gris. Sur. Sur. Skratt. Skratt. Lyssna. Lyssna. Tand. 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 Mage. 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 Lång. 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 Sax. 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 Brun. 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 Moster. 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 Studie. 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 Runda. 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 Sluta. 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 Arbete. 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 Tand. Tand. Mage. Mage. Lång. Lång. Sax. Sax. Brun. Brun. Moster. Moster. Studie. Studie. Runda. Runda. Sluta. Sluta. Arbete. Arbete.
Både. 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 Borsta. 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 Målning. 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 Blå. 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 Häst. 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 Läsa. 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 Passera. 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 Vår. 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 Jacka. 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 Kontrollera. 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 Både. Både. Borsta. Borsta. Målning. Målning. Blå. Blå. Häst. Häst. Läsa. Läsa. Passera. Passera. Vår. Vår. Jacka. Jacka. Kontrollera. Kontrollera. Polis. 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 Torr. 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 Öppna. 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 Ganska. Ganska. Ganska.
Ganska. Prata. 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 Ner. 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 Höger. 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 Kläder. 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 Fylla. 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 Våt. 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 Polis. Polis. Torr. Torr. Öppna. Öppna. Ganska. Ganska. Prata. Prata. Ner. Ner. Höger. Höger. Kläder. Kläder. Fylla. Fylla. Våt. Våt. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Håll. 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 Alltid. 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 Fånga. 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 Ljuv. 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 Bära. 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 Arg. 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 Skrivbord. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Ledsen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ha sönder. Ha sönder. Håll. Håll. Alltid. Alltid. Fånga. Fånga. Ljuv. Ljuv. Bära. Bära. Arg. Arg. Skrivbord. Skrivbord. Ledsen. Ledsen. Koka upp. Koka upp. Byta. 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 Skicka. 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 Avsluta. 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 Rik. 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 Träffa. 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 Sälja. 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 Äta. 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 Hjälp. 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 Tidigt. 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 Känna. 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 Byta. Byta. Skicka. Skicka. Avsluta.
Avsluta. Rik. Rik. Träffa. Träffa. Sälja. Sälja. Äta. Äta. Hjälp. Hjälp. Tidigt. Tidigt. Känna. Känna. Stänga. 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 Skjorta. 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 Sväng. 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 Börja. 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 Bära. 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 Ge. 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 Vänta. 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 Penna. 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 Djur. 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 Tå. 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 Stänga. Stänga. Skjorta. Skjorta. Sväng. Sväng. Börja. Börja. Bära. Bära. Ge. Ge. Vänta. Vänta. Penna. Penna. Djur. Djur. Tå. Tå.
Kall. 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 Stå. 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 Grön. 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 Prova. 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 Flyga. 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 Igen. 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 Säga. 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 Låg. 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 Får. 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 Katt. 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 Kall. Kall. Stå. Stå. Grön. Grön. Prova. Prova. Flyga. Flyga. Igen. Igen. Säga. Säga. Låg. Låg. Får. Får. Katt. Katt. Kniv. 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 Mun. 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 Valp. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Anteckningsbok.
Anteckningsbok. Cykel. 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 Läkare. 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 Gul. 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 Ägg. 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 Stor. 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 Betala. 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 Kniv. Kniv. Mun. Mun. Valp. Valp. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Cykel. Cykel. Läkare. Läkare. Gul. Gul. Ägg. Ägg. Stor. Stor. Betala. Betala. Söt. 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 Dålig. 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 Tacka. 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 Skön. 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 Fråga. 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 Säker. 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 Ansikte. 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 Öga. Öga.
Öga. Öga. Vän. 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 Gammal. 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 Söt. Söt. Dålig. Dålig. Tacka. Tacka. Skön. Skön. Fråga. Fråga. Säker. Säker. Ansikte. Ansikte. Öga. Öga. Vän. Vän. Gammal. Gammal. Lila. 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 Vegetabiliska. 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 Låna. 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 Ung. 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 Hög. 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 Tumme. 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 Tillbaka. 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 Fisk. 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 Blåsigt. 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 Mjölk. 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 Lila. Lila. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Låna.
Låna. Ung. Ung. Hög. Hög. Tumme. Tumme. Tillbaka. Tillbaka. Fisk. Fisk. Blåsigt. Blåsigt. Mjölk. Mjölk. Dröm. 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 Skrika. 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 Billig. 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 Ensam. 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 Svart. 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 Kanske. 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 Bok. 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 Resten. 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 Kör. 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 Hund. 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 Dröm. Dröm. Skrika. Skrika. Billig. Billig. Ensam. Ensam. Svart. Svart. Kanske. Kanske. Bok. Bok. Resten. Resten. Kör. Kör. Hund. Hund.
Go. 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 Hungrig. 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 Näsa. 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 Väska. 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 Axel. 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 Blomma. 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 Familj. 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 Groda. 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 Middag. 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 Kärlek. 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 Gå. Gå. Hungrig. Hungrig. Näsa. Näsa. Väska. Väska. Axel. Axel. Blomma. Blomma. Familj. Familj. Groda. Groda. Middag. Middag. Kärlek. Kärlek. Ris. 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 Efter. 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 Behöver. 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 Tå. Tå. Tå.
Tå. Fattig. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Leende. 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 Elefant. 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 Get. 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 Dörr. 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 Ris. Ris. Efter. Efter. Behöver. Behöver. Tå. Tå. Fattig. Fattig. Ring upp. Ring upp. Leende. Leende. Elefant. Elefant. Get. Get. Dörr. Dörr. Tvätta. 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 Snabbt. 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 Göra. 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 Klassrum. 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 Arm. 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 Studerande. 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 Oroa. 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 Törstig. Törstig.
Törstig. Törstig. Byxor. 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 Tallrik. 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 Tvätta. Tvätta. Snabbt. Snabbt. Göra. Göra. Klassrum. Klassrum. Arm. Arm. Studerande. Studerande. Oroa. Oroa. Törstig. Törstig. Byxor. Byxor. Tallrik. Tallrik. Räkna. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Häftigt. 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 Ha. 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 Anlända. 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 Tärningar. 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 Hata. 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 Av. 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 Bra. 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 Räkna. Räkna. Lära sig. Lära sig. Tycka om.
Tycka om. Häftigt. Häftigt. Ha. Ha. Anlända. Anlända. Tärningar. Tärningar. Hata. Hata. Av. Av. Bra. Bra. Tjock. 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 Komma. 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 Tror. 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 Lycklig. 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 Brorsan. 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 Sätta. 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 Skriva. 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 Lätt. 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 Bakom. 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 Orm. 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 Tjock. Tjock. Komma. Komma. Tror. Tror. Lycklig. Lycklig. Brorsan. Brorsan. Sätta. Sätta. Skriva. Skriva. Lätt. Lätt. Bakom. Bakom. Orm. Orm.